Alah. Amal. Dah start ke dah? Belum start ke? Pakai ni. Bak. Mani dah masuk, Masura tak masuk lagi tak? Mani dah masuk, Masura tak masuk lagi. Tak dengar Mani dah masuk. Okey, Assalamualaikum tuan-puan semua. Alhamdulillah, insyaAllah pagi ni kita akan ada kelas iaitu kelas kita yang sebenar, kelas intensif solat kita. Okey, kepada yang baru mungkin tak kenal siapa kita punya ustaz. Okey, saya akan memberi sedikit info berkaitan dengan ustaz kita. Okey, ustaz kita pagi ni adalah Ustaz Ibnu Abil Bari. Lahir pada 8 Januari 1980 dan dia merupakan lepasan daripada Universiti Al-Azhar. Okey, dan education dekat Universiti Al-Azhar dia ambil dia ambil ijazah pengajian Islam dan bahasa Arab since daripada tahun 2000 sehingga tahun 2004, dan kemudian dia juga ambil pre-master juga di Universiti Al-Azhar untuk bahasa Arab dan sastra Arab.
dia punya pengalaman, Ustaz punya pengalaman adalah pengasas dan penasihat kepada Bi'ana Home Quran since 2017, daripada 2017 hingga sekarang, dan merupakan pensyarah pelawat di College Universiti Islam Antarabangsa Kuis pada tahun 2019. Dan Ustaz juga seorang pengajar di Al-Nawawi Institute Kota Damansara daripada tahun 2019 hingga sekarang. Dan dia juga pengajar di Pertubuhan Al-Khadim Sungai Kayuara daripada tahun 2010 sehingga sekarang. Dan Ustaz juga merupakan imam dan pengajar di Surau Al-Ulum Seksyen 19 pada tahun 2009 sehingga tahun 2019. Nah, yang terakhir dia punya pengalaman adalah freelance mengajar, iaitu Ustaz master dalam bahasa Arab, tafsir dan bahasa Arab Al-Quran. Ustaz tak mengajar daripada tahun 2000 dan sampai sekarang Ustaz masih mengajar. Okey. Itu sedikit sebanyak latar belakang Ustaz Ibnu Abdul Bari. Okey, saya rasa tu je. Saya akan serahkan kepada Ustaz Ibnu Abdul Bari untuk kita start kelas kita pada pagi ini. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala himpunkan kita di pagi hari ini, dan objektif kita, tujuan kita berhimpun di pagi hari ini adalah untuk kembali mempelajari tentang salat. Oke. Oke, saya minta untuk yang hadir untuk mautkan mikrofonnya untuk memudahkan kelas kita ini. Oke. Oke, sekejap saya ada masalah teknikal. Apa yang menjadi tujuan kita hadir dalam kelas ini adalah untuk kita memperbaiki kualitas salat kita. Kita tahu kita dah bertahun-tahun salat. Kita tahu kita dah banyak belajar tentang salat. Apa yang sering kita pelajari dalam salat adalah berkaitan dengan rukun-rukun salat. Itu adalah perkara yang penting. Itu adalah perkara yang sangat utama. Tetapi apa yang sering terlepas, apa yang sering terlupa bagi kita adalah kita memahami solat sebagai pergerakan sahaja. Apa yang perlu kita perhatikan lebih adalah tentang ruh dari solat itu sendiri, jiwa dari solat itu sendiri, yaitu kekhusyuan. Ini yang sering hilang dalam solat kita. Ini yang sering lari dari solat kita. Ini yang coba kita pelajari dan coba untuk kita dapatkan, bukan saja dari kelas ini,
kelas ini sebagai permulaan untuk kita melangkah menuju kekhusyuan dalam sholat. Kita tahu dalam sholat kita banyak perkara yang mengganggu. Kita sudah sebutkan dalam pertemuan yang pertama, beberapa hari yang lalu, bahwa dalam sholat kita ada banyak gangguan yang membuat kita tak fokus, kita tak faham apa yang kita baca di dalam sholat kita. Dan kita telah meringkaskan 3 perkara yang menjadi punca utama gangguan pada sholat kita. Di mana yang pertama adalah bisikan dari syaitan. Dan yang kedua adalah kelalaian diri kita sendiri. Dan yang ketiga adalah kejahilan yang ada pada diri kita yang menyebabkan kita tak tahu apa yang kita ucapkan, apa yang kita lakukan, apa yang kita baca di dalam sholat kita. Dalam pertemuan yang pertama, dan saya yakin kita semua dah hadir, kita sudah semua menyaksikan video yang pertama hari itu, kita tahu bahwa gangguan yang pertama adalah bisikan dari syaitan. Tapi Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an, inna kaida syaitani kana dha'ifa. Sesungguhnya tipu daya syaitan, sesungguhnya gangguan dari syaitan itu lemah. Karena gangguan dari syaitan itu lemah, maka mudah untuk kita menghilangkan gangguan dari syaitan. Kita telah ringkaskan bagaimana kita menjauhkan diri dari bisikan syaitan di dalam sholat kita dengan 3 poin yang telah kita tulis hari itu. Yang pertama adalah kita berlindung kepada Allah, minta perlindungan kepada Allah. Jika kita rasa sebelum kita sholat, dah banyak bisikan dari syaitan, segeralah berlindung kepada Allah. Ucapkanlah sekurang-kurangnya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillah, aku berlindung kepada Allah. Minasyaitonirrajim, dari syaitan yang direjam. Allah Maha Kuat, syaitan lemah. Kita berlindung kepada yang Maha Kuat, kita yakin syaitan adalah lemah. Perkara yang kedua yang kita lakukan jika ada bisikan dalam hati kita, bisikan dari syaitan adalah tak perlu layan, jangan ikuti bisikan syaitan. Kita telah memperincikannya dalam pertemuan yang lepas, jika syaitan membisikkan kepada kita ketika kita tengah sujud misalnya bahwa awak tak lagi baca Al-Fatihah, awak tak lagi baca Al-Fatihah. Seakan-akan dalam diri kita terbisik sesuatu, solat saya tak sempurna, solat saya tidak sah jika saya tidak baca Al-Fatihah, maka saya mesti ulang solat kita. Itu bisikan dari syaitan. Jangan layan bisikan dari syaitan. Meskipun terfikir dari kita, tujuan kita mengikuti bisikan tersebut adalah untuk menyempurnakan solat kita. Tapi sebenarnya itu adalah kelemahan diri kita yang syaitan tahu. Yang lama-kelamaan, jika terus-terus seperti ini, kita akan jadi malas dalam sholat. Asyik kena gangguan saja, asyik ulang lagi, maka apapun bisikan dari syaitan, jangan layan. Kita tengah sujud, ada bisikan untuk mengulangi surah Al-Fatihah, jangan bangkit berdiri, tetap sujud. Sambung sholat kita. Kita tengah berada dalam keadaan ruku misalnya, bisikan dari syaitan, tadi niat betul kita. Niat betul kita. Itu bisikan dari syaitan. Kita tengah ruku, teruskan sholat kita. Yakini apa yang telah berlalu, telah kita lakukan dengan sempurna. Dan yang ketiga, yang telah kita perincikan dalam pertemuan yang lepas, bagaimana kita menjauhkan diri dari bisikan syaitan adalah dengan kita yakin bahwa syaitan adalah makhluk yang sangat lemah. Ada sahabat seperti yang kita ceritakan datang jumpa dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat itu mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, dalam hati saya ada bisikan-bisikan yang jika saya ucapkan, saya yakin benda itu adalah sangat besar. Saya lebih berani jatuh dari langit dibandingkan mengucapkan apa yang dibisikkan oleh syaitan itu. Apa jawaban Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah lagi besar, Allah lagi besar. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Alladzi radda kaidahu ilal waswasah,
yang hanya membuat tipu daya syaitan hanya sampai kepada bisikan. Dia tak boleh melakukan apapun. Dia lemah. Dia hanya boleh membisikkan kepada kita. Dan bisikan dalam solat yang dilakukan oleh syaitan tidak membatalkan solat. Justru ianya membuktikan bahwa kita adalah musuh bagi syaitan. Sebab jika kita dah berkawan dengan syaitan, syaitan dah tak perlu lagi bisikkan kepada kita. Buat apa membisikkan orang yang tidak solat untuk tak solat? Memang dah tak solat. Buat apa membisikkan orang untuk mencuri jika dia memang pencuri? Kita, alhamdulillah, jika masih ada bisikan dari syaitan, maka kita tahu dia adalah musuh kita dan kita adalah musuh kepadanya. Apa yang akan kita bahas di pagi hari ini berkaitan dengan gangguan yang kedua, perkara yang kedua yang menyebabkan kita tak fokus dengan apa yang kita baca dalam solat kita. Yang menyebabkan kita tak faham apa yang kita ucapkan di dalam solat. Yang menyebabkan kita jauh dari kekhusyuan. Perkara yang kedua selepas bisikan dari syaitan adalah kelalaian. Kita sering lalai. Dan banyak perkara-perkara di persekitaran kita yang membuat kita lalai dari solat. Kita boleh bahagi kelalaian ini menjadi dua bentuk. Ada kelalaian yang berasal di dalam diri kita sendiri. Ada kelalaian yang disebabkan sesuatu yang terjadi di luar kita. Dua-dua perkara ini mesti ada obatnya. Dua-dua perkara ini mesti kita jauhi. Kita boleh perincikan bagaimana kita menghilangkan kelalaian dalam solat kita melalui beberapa poin yang kita sebutkan di sini. Poin-poin yang kita sebutkan di sini ada, kita telah kongsikan di dalam nota yang ada pada kita ini. Nota ini sangat cantik jika kita print out. Nota ini boleh kita jadikan sebagai panduan dalam kelas kita ini. Hadis-hadis dah kita sebutkan di dalam nota kita ini. Siapa yang mungkin tak lagi dapat nota boleh nanti minta kepada admin. Nota ini adalah nota yang pertama untuk pembahasan selepas ini. Nanti kita akan berikan nota-nota yang selanjutnya. Kelalaian, perkara kedua yang membuat kita tak faham, yang membuat kita tak fokus, yang membuat kita tak sedar, tak tahu apa yang kita baca di dalam solat kita. Bagaimana kita menjauhkan diri dari kelalaian. Semua perkara ini jika kita pelajari telah pun diajarkan dan dibimbing oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kita untuk solat, bukan sahaja Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan pergerakan-pergerakan dalam solat. Bukan sahaja Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan bacaan-bacaan dalam solat, tapi bagaimana kita menjauhkan diri dari kelalaian juga diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam kelas kita ini, jika ada sesiapa yang dapatkan kemuskilan berkaitan dengan apa yang tengah kita sampaikan, boleh segera ditanyakan, tak perlu menunggu di akhir kelas. Jika kemuskilannya berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Jika kemuskilannya tidak berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas, boleh menunggu nanti di akhir kelas. Soalan boleh disampaikan terus kepada saya melalui suara, artinya unmute, kemudian sampaikan soalan tersebut. Boleh juga ditulis di dalam chat, kemudian nanti admin akan membacakan soalan tersebut kepada saya di akhir pertemuan nanti. Kita kembali kepada apa yang tengah kita bahas. Perkara kedua yang menyebabkan kita lalai, menyebabkan kita tak faham apa yang kita bahas, apa yang kita baca dalam solat kita adalah kelalaian. Perkara pertama yang mesti kita lakukan untuk menjauhkan diri dari kelalaian adalah kita jauhkan perkara yang mengganggu. Jauhkan perkara yang mengganggu di dalam
sholat kita. Ada banyak perkara-perkara yang boleh mengganggu sholat kita. Yang pertama, yang perlu kita jauhkan adalah apa-apa yang boleh mengganggu pandangan kita yang berada di hadapan kita ketika kita tengah sholat. Terkadang kita letakkan handphone kita di hadapan kita masa kita tengah sholat. Ini boleh mengganggu. Memang kita tahu kita boleh silentkan handphone kita, tapi selalunya ada getaran, selalunya ada notification yang membuat kita tertanya-tanya, siapa, angkat kita, siapa ini, apa jawaban dari pertanyaan, semua tersebut mengganggu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam orang yang paling mulia, yang kita tahu orang yang paling khusyuk di dalam salat. Tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga sebagai manusia terkadang terganggu dengan apa yang ada di hadapan dia. Istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam baru mendapatkan hadiah kain yang sangat cantik. Kain tersebut ada gambarannya, ada corak-coraknya, indah, cantik. Maka apa yang dilakukan oleh istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Aisyah radhiyallahu anha, dia jadikan kain tersebut sebagai cadar untuk rumah, cantik. Bahagian depan arah kiblat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ada tingkap, ada pintu, maka dijadikan kain tersebut sebagai cadar untuk rumahnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika melaksanakan sholat sunat sering dilakukan di rumah. Manakala sholat fardu dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di masjid. Maka lepas sholat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seperti dalam hadis yang ada pada nota kita, hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada istrinya Aisyah, jauhkan kain ini, sebab gambar-gambar yang ada pada kain tersebut asyik datang kepada saya masa sholat. Ini Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia boleh terganggu dengan gambar-gambar yang ada di dalam kain tersebut yang bayangannya datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kita ketika kita tengah sholat. Maka ketika kita tengah sholat, jika apa yang ada di hadapan kita berpotensi memiliki kemungkinan untuk mengganggu kita, jauhkan benda itu dari hadapan kita ketika kita sholat. Ini perkara yang pertama. Jauhkan segala perkara yang mengganggu dari hadapan sholat kita. Masih dalam poin yang pertama, yang juga diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, di antara perkara yang boleh mengganggu kita dalam sholat kita adalah makanan. Iya, makanan. Kita semua suka makan. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berikan kepada kita selera untuk makan. Ini satu kenikmatan yang besar yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nasihatkan, apabila datang waktu sholat, kemudian makanan telah pun dihidangkan, maka mulakanlah dengan makan. Jangan makanan tersebut membuat kita terganggu nanti di dalam sholat kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kita untuk memulakan dengan makan. Tentunya kita faham bahwa ini ada pada keadaan ketika seseorang memang diri dia sudah rasa nak makan dan makanan pun telah dihidangkan. Maka mulakanlah dengan makan. Agar ketika dia masuk dalam sholat, keadaan diri dia sudah tidak memikirkan makanan lagi. Alhamdulillah, perut dah kenyang, dah tak fikirkan benda itu lagi. Tapi jika makanan dah disediakan di atas meja, kita pun lapar, masuk waktu sholat, tak apalah sholat dulu supaya makan nanti selesa. Terbalik kita. Bukannya makan dulu agar sholat nanti kita selesa. Ini yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada yang mungkin mengatakan, kenapa kita dahulukan perkara dunia dibandingkan dengan akhirat? Bukan mendahulukan dunia dibandingkan dengan akhirat.
Apa yang kita katakan dunia ini adalah nasihat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka jika kita ikut nasihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, akhirat ke dunia itu adalah perkara akhirat. Mentaati Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah bahagian dari perkara yang kita harapkan di akhirat nanti. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh memberikan syafaat kepada kita, boleh mengakui kita sebagai umatnya. Kita mulakan dari perkara-perkara yang ringan seperti itu. Mulakan dengan makan terlebih dahulu. Jika keadaannya makan dah dihidangkan, kita pun dah lapar, dah berselera untuk makan. Tapi jika keadaannya tidak demikian, maka kita mesti faham. Jangan setiap nak masuk waktu sholat, kita hidangkan makanan agar kita mulakan dengan makan terlebih dahulu. Kita pun tahu masa. Jika waktu zuhur datangnya bila, buatlah awal makan terlebih dahulu, jauh sebelum masuk waktu zuhur. Jika makan malam, kita tahu berdekatan dengan waktu maghrib, maka mulakanlah pukul 6, pukul 5 untuk kita makan, agar tidak mengganggu sholat kita. Ini jika kita sudah terbiasa tahu waktu kita untuk sholat. Dan juga kita mesti faham, apabila kita sudah berada di akhir waktu, apa maksud di penghujung waktu, waktu sholat dan habis, maka makanan wajib kita tinggalkan, kita wajib sholat. Sebab apa? Sebab memperhatikan waktu lebih utama dibandingkan dengan memperhatikan kekhusyuan dalam sholat. Ini satu perkara yang penting untuk kita fahami. Memperhatikan waktu sholat adalah lebih utama dibandingkan dengan memperhatikan kekhusyuan di dalam sholat. Sebab sholat adalah satu ibadah yang telah ditentukan waktunya. Masa untuk sholat Allah Subhanahu wa Ta'ala telah tentukan. Maka apabila kita sudah berada di penghujung waktu sholat, makanan dah hidangkan ataupun belum, lapar ataupun tidak, wajib mendahulukan sholat. Perkara yang pertama, jauhkan yang mengganggu. Yang pertama tadi adalah yang mengganggu segala benda-benda yang berada di hadapan kita masa kita setengah sholat, jauhkan benda itu. Yang kedua, lapar. Apabila kita lapar dan makanan telah pun dihidangkan, maka segerakan. Mulakan dengan makan, jangan membuat makanan tersebut mengganggu sholat kita. Dan masuk dalam poin yang pertama juga, yang hadisnya boleh kita baca dalam nota yang ada pada kita. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan peringatan kepada kita apabila kita tengah mengantuk. Mengantuk yang kita sudah tak boleh kawal lagi. Apa contohnya? Kita baru balik dari perjalanan bermusafir. Sampai di rumah, rasa kaki memang dah tak pijak. Kaki sudah rasa tak pijak, dah rasa macam terbang, mengantuk sangat. Kata Rasulullah SAW, jika mengantuk sangat, tidurlah. Jangan sholat dalam keadaan mengantuk seperti itu. Apa kata Rasulullah SAW? Boleh jadi niat hati dia ingin meminta ampun kepada Allah. Tapi yang dia ucapkan justru memaki Allah. Boleh jadi dalam solat ataupun dalam zikir yang ingin dia baca adalah Allahumma anta rabbi. Ya Allah, engkau adalah Tuhanku. Boleh jadi yang keluar dari mulut dia adalah Allahumma ana rabbuk. Ya Allah, aku Tuhanmu. Salah. Itu satu perkara yang salah. Itu satu perkara kekufuran. Jika kita tahu makna aku adalah Tuhanmu, kita ucapkan kepada Allah, tapi kita mengantuk, tak sedar benda itu kita ucapkan. Rasulullah SAW larang kita untuk sholat dalam keadaan kita mengantuk. Tidurlah, rehatlah sekejap. Sehingga ketika rasa kantuk tersebut sudah hilang, kita sholat. Sebab nak buat apa jika keadaannya seperti itu? Tapi perkara seperti ini kita tahu jangan dijadikan sebagai satu kebiasaan. Apa maksudnya? Jangan jadikan ini sebagai satu kebiasaan. Kita
buat kesibukan di malam hari. Bukan perkara yang darurat, bukan perkara yang penting. Sehingga masuk waktu subuh, kita sholat subuh dalam keadaan mengantuk. Kemudian kita gunakan hadis ini, jika kalian mengantuk, maka tidurlah, janganlah sholat dalam keadaan mengantuk, karena sesiapa yang sholat dalam keadaan mengantuk, boleh jadi dia ingin meminta ampun kepada Allah, justru dia memaki Allah. Kita jadikan ucapan Rasulullah SAW untuk menjadi alasan untuk kita tidur tidak sholat subuh. Jika ia menjadi satu kebiasaan, maka itu adalah kelalaian yang lain yang wajib kita jauhi. Kelalaian, bagaimana kita mengobatinya? Jauhkan segala perkara yang mengganggu tadi. Segala yang mengganggu di hadapan kita masa kita tengah sholat, segala yang mengganggu pikiran kita, makan tadi contohnya, segala yang mengganggu kita, mengantuk tadi misalnya, ini jika sudah kita jauhkan perkara-perkara ini, maka bahagian yang pertama dari perkara yang melalaikan kita dalam sholat, dah pun kita jauhkan. Kita akan masuk kepada bentuk kelalaian yang lain, perkara lain yang mesti kita lakukan untuk kita menjauhkan diri dari kelalaian dalam sholat. Poin yang kedua adalah untuk kita menjauhkan kelalaian di dalam sholat, jangan lambat-lambatkan sholat, segerakan sholat. Jangan lambat-lambatkan sholat, segerakan sholat. Dan saya yakin, saya tahu, kita semua tahu, jika kita lambatkan sholat, semakin lambat, rasa kita dalam sholat semakin hilang, semakin jauh dari kehusyuan. Jika kita sholat asar misalnya, pukul 6, rasakan bagaimana kita sholat asar pada pukul 6. Kita sholat zuhur pada pukul 3. Tengok bagaimana keadaan kita masa sholat zuhur pada pukul 3. Kita sholat isya pukul 11 malam sebelum tidur. Tengok, rasakan bagaimana sholat isya kita. Beza dengan dengar azan, kita jawab seruan azan. Kita ikuti apa yang diucapkan oleh muadzin. Dan kita pun dah terbiasa menyambut azan sudah memang dalam keadaan berwudu. Azan selesai, kita terus sholat sunat, kita terus sholat fardu. Bezakan rasa antara kita sholat di awal waktu dengan kita melambat-lambatkan sholat. Melambatkan sholat bukan dosa pun, tetapi melambat-lambatkan sholat adalah salah satu tanda kemalasan, tanda yang dulu ada pada banyak orang-orang munafik pada masa Rasulullah SAW. Kita tak katakan orang yang melambatkan sholat adalah orang yang munafik. Tapi kata Rasulullah SAW, mereka ketika nak sholat asar, mereka tunggu matahari sampai nak terbenam. Kemudian mereka mematuk 4 kali, dah selesai. Itu sifat sholat orang-orang munafik yang disebutkan oleh Rasulullah SAW. Jangan lambat-lambatkan sholat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Fawailul lil musallin." Sungguh celaka, sungguh binasa orang-orang yang salat. Alladzina hum an salatihim sahun, yaitu mereka yang lalai daripada salatnya. Bukan lalai dalam salat yang tengah dibahas di dalam ayat tersebut. Lalai dari salat artinya di antara maksudnya adalah melambat-lambatkan salat. Rasulullah SAW seperti yang diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha, ketika ada orang datang kepada Aisyah bertanya, Rasulullah SAW bagaimana keadaan dia di rumah? Buat apa Rasulullah SAW di rumah? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, Rasulullah di rumah bantu istri dia. Tapi ketika terdengar azan, dia segera pergi untuk salat. Rasulullah SAW kata Aisyah, dia bantu istri dia di rumah. Ketika datang waktu salat, dia segera pergi untuk
untuk salat. Rasulullah SAW memang kita tahu sering melakukan perbuatan-perbuatan bersama dengan istrinya di rumah. Rasulullah SAW sering memerah susu kambing ataupun susu unta untuk dihidangkan bersama dengan ahli keluarganya, dan banyak perkara-perkara lain yang dilakukan oleh Rasulullah SAW bersama dengan ahli keluarganya. Tapi apabila datang waktu salat, dalam hadis yang lain, seakan-akan Rasulullah SAW tak kenal dengan kami. Seakan-akan kami pun tak kenal dengan Rasulullah SAW. Sebelum azan, sebelum datang waktu salat, tersenyum, berbual bersama dengan ahli keluarga. Datang waktu salat, Allahu Akbar. Keluarga kita memang besar, tapi Allah lagi besar. Keluarga kita memang utama, tapi Allah lagi utama. Pekerjaan kita dan kesibukan kita memang sesuatu yang baik, tapi Allah lagi baik. Pekerjaan dan mencari nafkah adalah perkara yang besar, perkara yang utama. Tapi Allah lebih besar, Allah lebih utama. Jangan lambat-lambatkan salat. Di antara amal ibadah yang paling utama adalah salat pada waktunya. Tak salah jika sekali-sekala kita salat di akhir waktu. Tapi ketika ia menjadi satu kebiasaan, Rasulullah SAW ingatkan, la yazalu qaumun yata'akhirun hatta yuakhirahumullah. Orang yang sentiasa melambat-lambatkan, Allah akan lambatkan mereka. Orang yang sentiasa melambat-lambatkan salat misalnya, Allah akan lambatkan mereka. Apa maksud Allah Subhanahu wa taala lambatkan mereka? Banyak. Melambatkan kemudahan urusan, boleh jadi. Melambatkan rizki, boleh jadi. Melambatkan di akhirat, boleh jadi. Dan ini yang kita takutkan. Bayangkan, semua orang dengan mudah dihisab. Kita dilambatkan. Jikapun orang dimasukkan ke dalam surga, tapi jika dilambatkan, dia akan rasa susah. Terlebih lagi, jika kita ada dosa yang menyebabkan kita dibersihkan terlebih dahulu di dalam neraka Allah, wal-iyadzubillah, semoga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita semua. Bayangkan, bagaimana jika Allah lambatkan pengampunan dosa kita di sana. Artinya yang lain sudah lebih dahulu dikeluarkan dari dalam neraka, dimasukkan ke dalam surga, kita dilambatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Logiknya macam itu, kita lambatkan apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh untuk kita segerakan. Allah Subhanahu wa taala Maha Adil, Allah sentiasa memberikan balasan kepada manusia sesuai dengan amalan manusia. Kita tidak meninggalkan sholat. Kita tidak meninggalkan sholat. Tapi melambat-lambatkan sholat adalah perkara yang salah. Lambat sholat sekali, dua kali, udah biasa. Semua manusia, semua orang yang beriman, semua muslim mesti pernah melakukan itu. Tapi jika ia sudah menjadi satu kebiasaan, kita kena perbaiki diri kita. Jangan lambat-lambatkan sholat. Lalu bagaimana tadi dengan yang perkara pertama kita katakan, suruh makan dulu. Bukankah itu melambat-lambatkan sholat? Jika kita makan memang 1 jam, 2 jam, memang melambatkan sholat. Rasulullah, dulu para sahabat, menyegerakan makan, mereka makan sekadarnya. Mereka makan untuk yuqimu sulbahum, untuk membantu mereka kuat dalam hidup. Bukan makan, ada muqaddimahnya, ada makannya, lepas makan tersebut ada buahnya lagi, ada hidangan ini lagi, ada kek lagi. Bukan seperti itu tiap hari kita lakukan. Melambat-lambatkan salat adalah perkara yang mesti kita tinggalkan. Segerakan salat. Ini perkara yang kedua untuk menjauhkan kita dari kelalaian.
Jika kita lambatkan sholat, memang pikiran kita dah jauh dari kehusyuan. Jika kita segerakan, saya yakin rasa kita dalam sholat akan lebih lagi. Kemudian yang ketiga, apa yang boleh kita lakukan, apa yang wajib, apa yang mesti kita lakukan untuk kita menjauhkan diri dari kelalaian dalam sholat. Perkara ketiga yang kita tulis di sini adalah jangan tergesa-gesa dalam sholat. Siapa yang ada nota kita, ini boleh kita jumpai. Poin yang ketiga ini ada di dalam muka surat 13. Rasulullah SAW dah mengajarkan kepada kita agar kita jangan tergesa-gesa dalam sholat. Jangan sholat dengan laju. Dalam sholat, orang yang disifatkan sebagai pandai sholat bukan orang yang laju dalam sholat. Mungkin dalam perbuatan yang lain, kita katakan kepada kanak-kanak, oh, pandai awak buat sebab dia laju melakukan perbuatan tersebut. Dia pandai menulis, kenapa dia boleh menulis dengan laju? Tapi sholat, kepandaian dalam sholat bukan dilihat dari kepantasan, kelajuan dia sholat. Rasulullah SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, An-Nasai dan Ahmad, Rasulullah SAW melarang kita untuk sholat seperti burung gagak yang mematuk. Burung gagak yang mematuk, tengah makan. Ayam yang tengah makan, burung yang tengah mematuk, burung yang tengah makan. Macam mana dia mematuk? Mereka ketika mematuk, laju. Beda dengan kambing tengah makan, kepala dia akan terus di bawah. Tapi ayam, tapi burung gagak ketika dia mematuk, ketika dia makan, laju. Itu gambaran yang Rasulullah SAW berikan. Jangan sholat seperti burung mematuk. Jangan sholat seperti seekor burung gagak mematuk. Laju ruku, Allahu Akbar, Samiallahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu bukan sholat. Exercise pun tidak, sholat pun tidak. Memberikan kesehatan pun tidak, memberikan kekhusyuan pun tidak. Boleh jadi sedikit, boleh jadi kosong nilai sholat kita. Karena tumakninah adalah bahagian dari rukun sholat. Bahagian dari syarat yang menyempurnakan ruku kita, menyempurnakan sujud kita. Jika kita sujud dalam keadaan seperti tadi, seperti ayam yang mematuk, seperti burung gagak yang mematuk, maka selain tidak ada kekhusyuan dalam sholat kita, juga sholatnya sebenarnya tidak disifatkan sebagai sholat yang sah. Hadis yang kedua yang disebutkan oleh Rasulullah SAW adalah Rasulullah SAW mengatakan, seburuk-buruknya orang di antara kamu, seburuk-buruknya manusia adalah orang yang mencuri di dalam sholat. Apa yang dimaksud mencuri di dalam sholat? Mencuri di dalam sholat adalah orang yang tidak menyempurnakan ruku dan sujudnya. Tidak menyempurnakan rukun-rukun dalam sholat. Tidak menyempurnakan ruku dan sujud ada dalam dua bentuk. Boleh kita tulis? Tidak menyempurnakan ruku dan sujud ada dalam dua bentuk. Yang pertama, memang dia tak betul ruku dan sujudnya. Tak betul ruku dan sujudnya. Tapi yang pertama ini, saya yakin kita semua dah terbiasa sholat. Kita dah tahu bagaimana ruku. Kita dah tahu bagaimana sujud. Ruku dan sujud secara perincinya nanti kita akan bahas dalam pembahasan ruku dan sujud. Tapi saya yakin, kita semua yakin, kita yang hadir dalam kelas ini tahu macam mana ruku, tahu macam mana sujud. Maka bentuk ketidaksempurnaan dalam ruku dan sujud dalam bentuk yang pertama ini, saya yakin kita semua boleh jauhkan. Yang kedua adalah tidak ada tumakninah. Tidak bertenang masa ruku, tidak bertenang masa sujud. Tidak bertenang masa ruku, tergesa-gesa ketika kita ruku, tergesa-gesa ketika kita sujud. Tidak tumakninah. Macam mana untuk kita menjauhkan ini?
agar kita boleh tumakninah dalam ruku, dalam sujud. Tipsnya adalah jangan mulakan zikir dan doa ruku ataupun sujud, melainkan kita telah sempurna ruku, kita telah sempurna sujud. Dah sujud, baru mulai baca. Dah ruku, baru mulai baca. Saya perhatikan, banyak orang yang ketika dia ruku, masa dia Allahu Akbar, bergerak nak ruku, dia mulutnya sudah baca Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sami Allahu liman hamidah. Dia sudah bergerak mengucapkan Subhana rabbiyal azim, misalnya, ketika dia bergerak untuk ruku. Ini orang yang mencuri dalam sholat. Apa yang patut kita lakukan? Apa yang betul? Apa yang mesti kita lakukan? Allahu Akbar, ruku. Dah sempurna kita yakin berada dalam keadaan ruku, baru mulai baca. Baca Subhana rabbiyal azim, ataupun nanti ada zikir-zikir yang lain yang boleh kita pelajari. Ketika kita sujud pun seperti itu. Ramai orang, kita perhatikan ketika dia tengah sholat, masa takbir untuk sujud, dia ucapkan Allahu Akbar. Masa dia bergerak untuk sujud, mulutnya dah baca. Sehingga ketika dia sujud, dia baca satu kali ataupun tak sampai satu bacaan sempurna, dia sudah bangkit dari sujud. Bacaan tersebut dibaca ketika turun untuk sujud dan ketika naik untuk sujud. Jangan tergesa-gesa dalam sholat. Sholat bukan dilihat pada kelajuannya, dilihat pada kualitinya. Tulis, ingat, catat. Jangan mulakan bacaan ruku, jangan mulakan bacaan sujud, sehingga kita yakin telah sempurna ruku, telah sempurna sujud. Hadis yang ketiga, maaf ada dua hadis saja. Hadis yang kedua tadi yang kita sebutkan, Rasulullah SAW mengatakan orang yang mencuri adalah la yutimmu ruku'aha wala sujudaha. Orang yang tidak menyempurnakan ruku, orang yang tidak menyempurnakan sujud. Dua bentuk tidak menyempurnakan ruku dan sujud yang tadi kita sebutkan. Yang pertama, tidak menyempurnakan pergerakan ruku yang betul, tidak menyempurnakan pergerakan sujud yang betul, tapi ini saya yakin mudah untuk kita tinggalkan. Tinggal yang kedua itu. Tidak menyempurnakan tumakninah, ketenangan diri kita dan tubuh badan kita masa ruku, masa sujud. Yang obatnya adalah jangan mulakan bacaan doa dalam ruku dan sujud, melainkan kita dah sempurna ruku, kita dah sempurna sujud. Sujud terlebih dahulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasakan kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu, baru berdoa kepada Allah, baru memuji Allah. Jangan tergesa-gesa, kita bukan nak lari, kita bukan nak segera habiskan sholat. Kita ingin jadikan sholat kita ini sebagai satu bentuk penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala yang sempurna. Jangan tergesa-gesa di dalam sholat. Perkara ketiga yang mesti kita lakukan untuk kita menjauhkan diri dari kelalaian di dalam sholat kita. Kita akan masuk kepada poin yang keempat. Seperti biasa, apa yang telah saya sampaikan ini, jika sesiapa ada soalan, jika sesiapa ada kemusykilan, boleh ditanyakan. Soalan yang ditulis nanti akan dibacakan di akhir pertemuan, insya Allah. Jika ada sesiapa yang ada kemusykilan, boleh unmute dan segera tanyakan kepada saya. Jika tidak, kita akan segera masuk kepada perkara yang keempat yang mesti kita lakukan untuk kita menjauhkan diri dari kelalaian dalam sholat kita. Perkara yang keempat adalah tundukkan pandangan kita, tundukkan hati kita. Mata kita tundukkan, hati pun kita tundukkan. Ada satu ayat Al-Quran yang bahagian dari ayat ini
sering dibaca oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai zikir, sebagai doa di dalam iftitah, pembuka salat, selepas takbiratul ihram. Selepas takbiratul ihram, banyak zikir, banyak doa yang dibaca oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, doa yang kita namakan sebagai doaul iftitah atau doaul istiftah, istiftah atau iftitah, doa pembuka salat. Doa yang kita baca, zikir yang kita ucapkan selepas takbiratul ihram, sebelum membaca surah Al-Fatihah. Nanti kita akan kongsikan dalam nota yang selepas ini, zikir-zikir dalam solat. Apa yang kita baca dalam solat dan bagaimana kita boleh dengan mudah memahami zikir-zikir tersebut. Sehingga ia bukan sahaja bacaan yang keluar dari mulut kita, tapi ucapan yang terucap dari mulut, kita fahami dengan hati kita, dan kita rasakan dengan seluruh tubuh badan kita. Di antara apa yang dibaca oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam istiftah atau dalam iftitah yang berkaitan dengan ketundukan mata, ketundukan hati adalah wajjahtu wajhi lilladzi fataras samawati wal ard. Wajjahtu wajhi lilladzi fataras samawati wal ard. Perkataan wajhi boleh kita baca wajhi, boleh juga kita baca wajhiya. Wajjahtu wajhiya. Dia memiliki maksud yang sama. Wajjahtu wajhi. Aku arahkan pandanganku. Aku arahkan wajahku kepada Dia yang memulakan kejadian langit dan bumi. Wajjahtu wajhi lilladzi fataras samawati wal ard. Wajah yang dimaksud di sini bukan wajah kita, sebab wajah kita memang tidak tengah dihadapkan kepada Allah. Apa maksudnya wajah kita tidak tengah dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Masa kita sholat, bukan Allah Subhanahu wa taala berada di depan kita itu, tapi wajah hati kita hadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada satu perkara yang menarik yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Ghazali berkaitan dengan zikir ini. Zikir yang kita baca ketika kita memulakan sholat kita. Ketika kita mengatakan, aku tundukkan, aku arahkan mata hatiku ataupun wajahku kepada Allah sahaja yang memulakan kejadian langit dan bumi. Sesiapa yang mengucapkan ucapan ini, tapi hati dia sebenarnya, pikiran dia sebenarnya tengah memikirkan benda yang lain, tengah dia arahkan kepada benda yang lain, maka dia telah memulakan sholatnya dengan satu penipuan, dengan satu kedustaan, dengan satu kebohongan. Mulut mengucapkan, aku tundukkan mata hatiku, wajahku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Tapi hati kita, nak makan apa nanti? Nak beli apa ini? Nak buat apa nanti? Apa benda itu? Semua pikiran kita pergi ke sana, pergi ke sini. Artinya kita tengah memulakan sholat kita dengan satu kedustaan. Tundukkan hati, kita boleh rasakan nanti ketika kita membahas poin yang lain. Tundukkan hati dan tundukkan wajah kita. Tundukkan wajah kita. Kita tahu dalam sholat, kita diajarkan oleh Rasulullah SAW untuk tunduk melihat kepada arah tempat sujud kita. Meskipun tak salah, meskipun tidak membatalkan sholat, jika kita sholat menghadap ke hadapan. Tidak membatalkan sholat. Tapi kita tengah berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala di dalam sholat kita. Sholat kita untuk Allah. Kita sholat untuk Allah, maka tundukkanlah diri kita, tundukkanlah pandangan kita. Rasulullah SAW tahu
ada di antara orang yang sholat di belakang Rasulullah SAW yang ketika mereka sholat, mereka asyik memandang ke atas. Ada pada masa Rasulullah SAW. Boleh jadi ada pada diri para sahabat yang belum lagi pandai belajar sholat dari Rasulullah SAW. Boleh jadi ada pada golongan orang-orang munafik. Maka kemudian Rasulullah SAW menyampaikan kepada para sahabat satu hadis, yang hadis ini untuk kita lebih memahaminya, kita tengok pada muka surat 14. Hadis yang ketiga. Itu pun dalam nota ini sebenarnya hadis yang kedua, sebab yang pertama adalah ayat Al-Quran. Hadis yang kedua, yang bawah sekali, muka surat 14, tundukkan mata dan hati, dari Jabir bin Samurah radhiyallahu an, Rasulullah SAW bersabda. Saya akan terus bacakan terjemahannya. Teks hadisnya kita boleh jumpai di dalam nota yang ada pada kita. Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim. Rasulullah SAW bersabda, hendaklah kaum-kaum ataupun orang-orang ataupun golongan-golongan yang mengarahkan pandangan mereka ke langit dalam solat itu bertaubat. Hendaklah orang yang tengok ke atas, tengok ke kanan, tengok ke kiri dalam solat itu, hendaklah bertaubat. Kenapa mesti bertaubat? Berarti benda itu salah. Benda itu tak layak untuk kita lakukan, tak patut kita lakukan dalam solat kita. Kita bayangkan, kita tengah berbicara dengan seseorang. Kita berbicara dengan seseorang. Jika kita menyampaikan sesuatu kepada seseorang, tapi kita tidak memandang dia, bagaimana? Kita pun rasa tak selesa jika ada orang berbicara kepada kita, tapi dia asyik tengok sana, tengok kiri, tengok atas, tengok. Kita tengah berbicara kepada Allah. Kita tengah memuji Allah. Kita tengah membaca ayat-ayat Allah dalam solat. Tundukkan diri kita, tundukkan pandangan kita. Jangan tengok atas, jangan tengok kiri, jangan tengok kanan. Hendaklah orang-orang yang mengarahkan pandangan mereka ke langit dalam solat itu bertaubat. Atau pandangan mereka itu tidak akan kembali kepada mereka. Rasulullah SAW artinya mendoakan semoga pandangan itu tidak kembali kepada mereka. Apa arti pandangan tak kembali? Artinya lebih baik kita tak punya pandangan, lebih baik buta dibandingkan melakukan perkara itu dalam sholat. Besar keringan benda itu. Besar. Sampai Rasulullah mengatakan lebih baik kita buta dibandingkan kita sholat dalam keadaan tengok ke atas, memandang keindahan masjid, memandang keindahan rumah, meskipun itu Masjidil Haram, meskipun itu Masjid Nabi. Cantik tulisan masjid ini. Subhan. Dalam sholat. Sebab ucapan ini Rasulullah SAW ucapkan di dalam Masjid Nabi. Masjid di antara masjid yang paling mulia selepas Masjidil Haram. Masjid yang paling mulia pun masa tengah sholat tunduk kepada Allah. Jangan tengok-tengok kepada yang lain. Hadis yang selanjutnya, yang dalam nota ini ada pada pertengahan, Rasulullah SAW menyampaikan pesanannya kepada Al-Haris Al-Ash'ari. Ada beberapa pemuda datang jumpa dengan Rasulullah SAW. Mereka belajar sholat kepada Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah SAW menyampaikan banyak pesanan kepada mereka. Di antara perkara yang Rasulullah SAW pesankan kepada mereka selain pesankan puasa, zakat, dan lain sebagainya, Rasulullah berikan pesan kepada mereka pesanan yang ini. Yang jika kita sedar, jika kita tahu, pesanan yang Rasulullah sampaikan kepada mana-mana sahabat adalah pesanan untuk kita.
adalah nasihat untuk kita. Rasulullah SAW mengatakan, wa inna Allah amarakum bis salah. Allah perintahkan kita untuk salat. Dan sesungguhnya Allah memerintahkan kamu untuk salat. Fa iza shallaitum fala taltafitu. Apabila kamu salat, maka janganlah kamu memalingkan wajah. Jangan tengok kanan, jangan tengok kiri. Kerana sesungguhnya Allah menghadapkan wajahnya yang mulia ke wajah hambanya ketika hamba tengah menunaikan salat. Selagi hamba tidak memalingkan wajahnya. Allah Subhanahu wa taala memandang kita dengan pandangan kasih sayang. Allah memandang kita dengan pandangan rahmat ketika kita tengah salat. Selagi kita tidak tengok kanan, tengok kiri, tengok atas. Jika kita sudah mulai tak fokus dalam salat kita tengok apa benda tu? Dengar suara saja, apa benda tu? Sudah. Allah Subhanahu wa taala tidak lagi memandang salat kita. Salat kita memang tetap akan ditulis oleh para malaikat, kita akan ditulis oleh para malaikat sebagai orang yang salat zuhur, orang yang salat asar, orang yang salat maghrib, orang yang salat isya, orang yang salat subuh. Malaikat akan tulis itu. Malaikat tidak akan lalai untuk menulis amalan kita. Tapi yang menjadi tujuan salat kita untuk dipandang oleh Allah dengan pandangan kasih sayang, dah kita tak dapatkan lagi. Kenapa? Sebab dengar suara saja, tengok. Dengar suara saja, tengok. Ada satu kisah yang benar-benar terjadi pada masa Rasulullah berkaitan dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Kisah ini boleh kita baca dalam kitab Al-Muwatta, susunan hadis yang disusun oleh Al-Imam Malik bin Anas rahimahullah. Satu hari Rasulullah SAW mendengar berita bahwa ada pergaduhan di antara beberapa orang di satu tempat. Maka Rasulullah SAW sebagai seorang Rasul, sebagai seorang pemimpin, dia bertanggung jawab untuk mendamaikan pergaduhan yang terjadi di kampung itu. Sebelum pergi, dan perkara ini terjadi selepas sholat zuhur, Rasulullah SAW berpesan kepada Bilal, sahabat dia, tukang azan Rasulullah SAW. Rasulullah berpesan kepada Bilal, apabila saya datang lambat pada waktu asar, masuk waktu asar saya tak lagi datang, suruh Abu Bakar untuk memimpin sholat. Maka Bilal pun menunaikan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Datang waktu asar, dia tengok Rasulullah SAW belum datang, dia kumandangkan azan. Kemudian tunggu lagi, Rasulullah SAW tak lagi datang. Apa yang dilakukan oleh Bilal? Dia datang, jumpa dengan Abu Bakar dan mengatakan, awak dah bersedia? Artinya tadi Rasulullah SAW pesankan, jika Rasulullah tak datang pada waktu asar, Abu Bakar yang akan memimpin untuk salat. Bilal iqamah dan Abu Bakar memimpin salat. Mula takbiratul ihram. Selepas takbiratul ihram, apa yang terjadi? Rasulullah SAW datang dan Rasulullah dapat tempat di shaf yang pertama di belakang Abu Bakar. Rasulullah SAW dapat tempat sebab baru mulakan salat. Maka para sahabat pada masa itu tak tahu lagi beberapa hukum hakam salat. Para sahabat mulai bertepuk tangan. Artinya mereka menegur Abu Bakar untuk memberitahu dia bahwa ada Rasulullah SAW di belakang. Tapi Abu Bakar adalah orang yang paling banyak dididik oleh Rasulullah SAW. Dengar orang tepuk tangan, dia tidak terganggu dalam sholat dia. Dia tidak tengok kanan, dia tidak tengok kiri. Sehinggalah mungkin satu masjid bertepuk tangan pada masa itu. Barulah kemudian dia rasa mesti ada sesuatu yang terjadi. Dan dia tengok ada Rasulullah SAW. Pengajaran dari sini, dari hadis ini, itu berkaitan dengan bagaimana Abu Bakar salat.
yang tidak terganggu dengan tepuk tangan tersebut. Tepuk tangan tentunya kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selepas sholat tadi ajarkan kepada para sahabat, jika ada sesuatu terjadi dalam sholat, ucapkanlah subhanallah. Ucapkanlah subhanallah. Tepuk tangan ini dalam sholat untuk kaum perempuan. Yang lelaki, jika ada sesuatu pada imam dia, ingin menegur, ucapkanlah subhanallah. Itu Abu Bakar. Dia tidak tengok masa sholat. Didikan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab Rasulullah tadi katakan, jika engkau sholat, maka Allah memandang wajahmu dengan pandangan kasih sayang, dengan pandangan rahmat. Selagi engkau tidak tengok kanan, tengok kiri, selagi engkau tidak memalingkan wajahmu. Jika engkau palingkan wajahmu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak lagi memandang sholat hambanya. Tundukkan mata kita, tundukkan hati kita dalam sholat kita. Jangan mudah kita tengok kanan, tengok kiri. Melainkan orang teriak, pencuri, orang teriak, perompak, ada sesuatu keadaan darurat. Itu keadaan darurat, nak buat apa lagi? Tapi setakat ada suara kucing, suara anjing, suara benda jatuh, biarkan benda tersebut terjadi. Kita tengah berada di dalam sesuatu yang lebih besar dari apapun yang terjadi di persekitaran kita. Tundukkan mata, tundukkan hati dalam sholat. Dan perkara yang kelima, yang mesti kita lakukan agar kita boleh jauh dari kelalaian dalam sholat kita adalah kita mesti kenal untuk siapa kita sholat. Untuk siapa kita sholat. Jika kita sholat kerana manusia, dah tak perlulah kita buat semua benda ini. Tapi kita sholat adalah lillah, adalah kepada Allah. Kita mesti kenal kepada siapa kita sholat. Kita mesti lagi tahu siapa Allah. Siapa Allah, apa nama-nama Allah, apa sifat-sifat Allah, kenalilah untuk siapa kita sholat. Ada beberapa ayat Al-Quran, ada beberapa hadis yang kita boleh jumpai di muka surat 15 untuk kita mengetahui, untuk kita lebih sedar bahwa sholat kita bukan setakat kita menunaikan satu perintah, tapi ia adalah satu munajat. Ia adalah satu komunikasi dialog antara hamba dengan Tuhannya. Ia adalah penghubung antara manusia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kita pelajari perkataan sholat itu sendiri, ia sangat dekat dengan perkataan silah yang bermaksud hubungan. Sholat dengan silah memiliki rutut yang berdekatan. Silah bermaksud hubungan. Salat bahagian dari hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika tidak ada connection, maka sebenarnya tak layak dia untuk dinamakan sebagai salat. Jika ia hanyalah kita rasa janji dah salat, apa dah buat? Apalagi yang mesti saya lakukan? Dah buat. Allah suruh saya sujud, saya sujud. Allah suruh saya. Memang malaikat akan tetap tulis salat kita. Tapi yang mesti kita lebih sedari adalah kita mesti kenal untuk siapa kita salat, kepada siapa kita salat. Dalam surah Al-An'am, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakan, sesungguhnya salatku, salat yang kita lakukan ini dan semua salat-salat yang kita tunaikan, sama ada solat yang fardu, solat yang sunat. Selagi ia adalah solat, lillahi rabbil alamin. Semua adalah Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Tuhan yang mentadbir alam semesta ini. La syarika lahu. Tidak ada sekutu bagi dia. Wa bidzalika umirt. Dan seperti itulah aku diperintahkan. Wa ana awwalul muslimin. Dan aku adalah orang pertama yang berserah diri kepada Allah. Dalam ayat ini ada beberapa poin yang mesti kita perhatikan. Yang pertama,
solat kita adalah ibadah untuk Allah. Yang kedua, menjadikan solat kita sebagai sesuatu yang kita berikan khusus untuk Allah. Sebagai hubungan kita, penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang diperintahkan. Bukan setakat mempercantik bacaan Al-Fatihah, bukan setakat membetulkan ruku dia, bukan setakat mempercantik macam mana sujud dia, bukan saja betulkan macam mana baca salawatnya, bukan saja itu. Tapi satu keyakinan bahwa solat ini adalah sesuatu yang kita lakukan untuk Allah. Sebagai penghambaan diri kita kepada Allah, sebagai ketundukan kita kepada Allah, sebagai kecintaan kita kepada Allah. Jika kita lakukan sesuatu dengan asas kecintaan, dengan asas ketundukan, maka ringan perkara itu kita lakukan. Kita semua tahu, kita kadang berat untuk bekerja, tapi jika kita tahu, kita bekerja misalnya untuk ahli keluarga kita yang kita sayang, maka benda yang berat tersebut jadi rasa ringan. Sekarang sholat kita, untuk siapa? Jika kita tak lagi rasakan itu sebagai sholat yang kita tunaikan untuk Allah, sebagai sesuatu yang kita lakukan untuk Allah, maka akan rasa berat sholat kita, akan rasa susah sholat kita, akan rasa tak menjiwai sholat kita. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu. Wa bidzalika umirt wa ana awwalul muslimin. Ayat yang kedua. Ayat yang kedua yang kita sebutkan di sini surah Thaha ayat 14. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri." Sesungguhnya aku adalah Allah. La ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan yang patut disembah melainkan aku, kata Allah. Fa'budni, maka sembahlah aku. Hambakanlah dirimu kepadaku. Wa aqimis salata li dzikri, dan dirikanlah salat untuk mengingatku, untuk mengagungkanku, untuk memuliakanku. Kita tengok ayat ini. Ada beberapa perkata berkaitan dengan ayat ini. Yang pertama, ayat ini Allah Subhanahu wa taala turunkan ketika menceritakan tentang kisah Nabi Musa. Nabi Musa pertama kali mendapatkan wahyu. Allah Subhanahu wa taala menyeru Nabi Musa tanpa melalui perantara Jibril. Allah Subhanahu wa taala dalam wahyu yang pertama Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala sampaikan beberapa perkara. Di antara yang Nabi Musa dengar, di antara yang Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada Nabi Musa adalah ini. Innani anallah, la ilaha illa ana. Sungguhnya aku adalah Allah, tidak ada Tuhan yang patut engkau sembah melainkan aku. Fa'budni, sembahlah aku sahaja. Wa aqimis salata li dzikri, dirikanlah salat untuk mengingatku. Bagi kita, Nabi Musa adalah nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan untuk Bani Israel. Tapi jika Allah Subhanahu wa taala sebutkan kisah Nabi Musa di dalam Al-Qur'an, maka apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an, pelajaran paling utama pengajarannya adalah untuk kita, umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita yang membaca Al-Quran ini, kita yang mempelajari Al-Quran ini, kita yang memahami dan kita yang dituntut untuk mengikuti apa yang ada di dalam Al-Quran ini. Maka meskipun ayat ini, jika kita buka surah Thaha, Allah tengah menceritakan tentang kisah Nabi Musa, tapi apa yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran, kisah-kisah para nabi semua. Jika ada dalam Al-Quran, maka pengajarannya untuk kita. Aqimis salata li dzikri, dirikanlah salat untuk mengingatku. Zikri, untuk mengingatku, untuk memuliakanku, untuk mengagungkanku.
Jika sholat kita tak ingat Allah, di mana ruh sholat itu? Di mana jiwa dari sholat itu? Bagaikan satu benda yang bergerak tetapi tak ada nyawa. Kita jika nampak satu benda bergerak, takut kita. Takut kita tengok satu benda bergerak, padahal benda itu benda mati. Maka keadaan yang sama patut ada pada diri kita ketika kita nampak orang sholat, tapi tidak ada jiwa dalam sholat tersebut. Mesti lebih takut. Kenapa? Ada benda mati bergerak. Macam mana jika benda itu terjadi pada kita? Sholat, ruku, sujud, berdiri, semua benda tersebut kita lakukan tanpa ada jiwa, tanpa ada ruh, tanpa kita mengingat Allah. Mati sholat kita. Ruh dari sholat adalah lidzikri. Wa aqim sholat lidzikri. Dirikanlah sholat untuk mengingat Allah. Satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim, Rasulullah SAW bersabda, "Idza kana ahadukum fi shalah fa innahu yunaji rabbah." Apabila salah seorang di antara kamu tengah salat, maka sesungguhnya dia tengah bermunajat dengan Tuhannya. Apabila salah seorang di antara kamu tengah salat, maka sungguh dia tengah bermunajat dengan Tuhannya. Kita sering mendengar perkataan bermunajat. Apa sebenarnya maksud dari perkataan bermunajat? Bermunajat dalam penggunaan sehari-hari antara sesama manusia, dia bermaksud kita berbicara dengan seseorang face to face tanpa melalui perantara, di mana kita dan dia berada di tempat yang sepi, hanya kita berdua dengan dia. Jika saya berbicara dengan seseorang, 4 mata, berhadapan face to face, dan saya menyampaikan hajat saya kepada dia, tanpa ada sesiapapun orang lain yang tahu, saya dinamakan saya tengah bermunajat. Saya tengah bermunajat. Itu yang dinamakan sebagai munajat. Jika kita rasa seperti itu, betullah sholat kita. Jika belum lagi rasa seperti itu, ini tujuan kita belajar agar kita boleh sampai kepada keadaan meskipun ramai, tapi kita rasa sepi berdua dengan Allah. Meskipun kita berada di tempat yang sepi, tapi kita tidak rasa keseorangan. Kita tengah bermunajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang ingin kita capai di dalam sholat kita. Selain kita sedar apa yang kita baca, kita pun tahu sholat ini untuk siapa. Kepada siapa kita sholat? Kepada siapa kita bermunajat? Dulu pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para sahabat dilarang untuk bermunajat dengan Rasulullah. Kita dah tahu tadi maksud bermunajat, artinya berbisik-bisik tanpa perantara orang lain. Tak boleh. Para sahabat ada rahasia dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika mereka nak bertanya sesuatu, tanya di hadapan orang ramai agar hukum hakam semua dipahami oleh semua. Itu Rasulullah SAW. Dia tidak boleh memberikan hukum hakam hanya kepada 1-2 orang. Mesti disampaikan kepada semua umatnya. Maka jika ada sahabat yang ingin menyampaikan satu hajat sendiri kepada Rasulullah SAW, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan kepada para sahabat itu untuk bersedekah dulu sebagai kafarah yang mereka boleh berbicara 4 mata dengan Rasulullah SAW. Sedekah tersebut bukan untuk Rasulullah SAW. Dia pergi kemana-mana orang fakir, orang miskin sebagai satu kafarah untuk dia bermunajat dengan Rasulullah SAW. Itu bermunajat dengan Rasulullah. Kita bukan hidup pada masa Rasulullah SAW, tidak bermunajat kepada Rasulullah SAW, tapi kita tetap diberikan kesempatan untuk bermunajat kepada Allah, bukan kepada Rasulullah SAW. Bermunajat kepada Allah.
bila masa kita bermunajat kepada Allah, bila masa kita hanya berhadapan dengan Allah di mana tidak ada lagi benda yang lain. Masa kita sholat. Meskipun kita sholat berjamaah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memandang setiap orang yang keadaannya seperti tadi kita perincikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memandang orang yang tundukkan pandangan dan hatinya hanya kepada Allah. Ini 5 perkara yang mesti kita lakukan untuk kita menjauhkan kelalaian di dalam sholat kita. Kita ringkaskan apa yang telah kita pelajari pada poin yang kedua ini, bagaimana kita menjauhkan diri dari kelalaian. Yang pertama, jauhkan perkara yang mengganggu. Tadi di antara poin yang kita tuliskan adalah jauhkan segala yang mengganggu dari hadapan kita dalam sholat. Bila masa kita melakukannya, lakukan sebelum sholat. Jangan terbiasa lakukannya pada masa sholat. Jangan terbiasa kita lakukan masa tengah sholat, barulah kita nak letak handphone kita, barulah kita nak ketepikan ini, barulah kita nak ketepikan itu. Dulu masa Rasulullah, orang sholat di atas tanah, pasir, batu. Sakit terkadang terkena tempat sujud. Tapi Rasulullah SAW tetap nasihatkan, jangan bersihkan tempat sujud kamu. Jikapun terpaksa, lakukan 1 kali sahaja, jangan lebih. Jauhkan segala perkara yang mengganggu dari hadapan sholat kita. Tadi pun kita kaitkan poin yang kedua. Jika lapar dan makanan telah dihidangkan, maka mulakan dengan makan. Dan poin yang ketiga, jangan sholat dalam keadaan mengantuk. Mengantuk yang berat, yang membuat kita dah tak sedar apa yang kita baca. Jangan sholat dalam keadaan mengantuk. Ini poin yang pertama. Jauhkan segala perkara yang mengganggu di dalam sholat kita. Bahasan yang kedua, tadi, jangan lambat-lambatkan sholat. Jangan terbiasa melambatkan sholat. Jika ada satu masa, sekali-sekala ada kesibukan, terpaksa kita sholat di akhir waktu. Boleh kita sholat di akhir waktu. Tetapi jika terbiasa melambatkan, mulai sifat malas kita. Dan kita pun tahu, sholat di akhir waktu, rasa dia berbeza dengan orang yang sholat di awal waktu. Sama seperti kita hadir dalam kelas, jika kita hadir dalam kelas, live, langsung pada masanya, kita akan rasa lebih seronok dibandingkan kita dengar rakaman dari satu kelas yang sama. Sebab apa? Sebab ketika kita lambat, rasa dia berbeza dengan kita terus melakukan sesuatu pada masa yang telah ditentukan. Jangan lambat-lambatkan salat. Itu poin yang satu yang telah kita sebutkan. Jangan tergesa-gesa dalam salat. Tadi poin yang kita tulis pada poin yang ketiga ini. Sempurnakan semua rukun. Rukuk dengan betul, sujud dengan betul, jangan tergesa-gesa. Dan yang kedua, tumakninah, bertenang dalam sholat. Yang juga tadi kita tulis, jangan mulakan bacaan zikir, sehingga kita sempurna berada dalam keadaan rukun itu.
sehingga kita sempurna dalam rukun. Dah sempurna ruku, baru mula zikir. Dah sempurna berdiri dalam ruku, baru baca zikir. Dah sempurna sujud, baru kita mulakan zikir. Jangan zikir bersamaan dengan pergerakan kita. Dan banyak orang yang melakukan seperti itu. Sehingga terkadang kita saksikan orang sholat, lepas sholat kita tanya, awak tak baca zikir ke dalam sholat? Dia katakan, saya baca, ruku saya baca 3 kali, sujud saya baca 3 kali, tapi kita yang duduk di tepi dia dan coba untuk ikuti bacaan dia, tak sampai satu bacaan zikir pun ketika dia ruku. Masa dia ruku kita mulai ikuti. Subhana Rabbi. Baru Subhana Rabbi dia dah bangkit. Tapi lepas sholat kita tanya dia, saya baca 3 kali. Macam mana dia baca 3 kali? Jawabannya adalah, sebelum sempurna ruku dia sudah mulai. Allahu Akbar Subhana Rabbiyal Azim. Subhana Rabbiyal Azim. Subhana. Masa dia bergerak, dia membaca ruku. Itu tergesa-gesa dalam sholat, memang lalai dalam sholat. Tadi yang kita katakan tundukkan mata dan hati. Jangan tengok atas, jangan tengok kanan, jangan tengok kiri, tengok kepada tempat sujud kita. Dan poin yang terakhir, kenali untuk siapa engkau salat. Kita salat bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala, kita salat berbual dengan Allah Subhanahu wa taala, kita salat berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenali dengan siapa kita salat, agungkan Allah, besarkan Allah dalam diri kita. Wallahu taala a'la wa alam. Ini adalah poin yang kedua yang membuat kita tak sedar apa yang kita baca dalam salat, yaitu kelalaian. Dalam pertemuan yang akan datang, kita akan masuk kepada pembahasan yang ketiga, yaitu kejahilan di dalam solat kita. Banyak benda yang kita tak tahu dalam solat kita yang menyebabkan kita lalai, yang menyebabkan kita tak tahu apa yang kita baca dalam solat, yang menyebabkan kita jauh dari kekhusyuan. Kita akan jawab, kita akan cari jalan keluarnya sedikit demi sedikit. Ini poin-poin yang boleh kita sampaikan di pagi hari ini. Semoga apa yang kita sampaikan boleh memberikan manfaat kepada kita semua. Jika ada sesiapa ingin menyampaikan soalan, jika ingin menyampaikan sesuatu, saya persilahkan. Soalan yang ditulis, jika ada soalan, nanti akan dibacakan oleh admin. Saya persilahkan jika ada soalan. Boleh saya tanya soalan? Oke, pada Puan Jana sekarang, saya persilahkan Puan Jana untuk menyampaikan soalan. Okey, Ustaz, boleh Ustaz tolong ulaskan sikit poin yang pertama, jauhkan perkara yang mengganggu. Dalam hadis ada sebut makanan dan juga terdesak oleh 2 hadas. Boleh Ustaz ulaskan sikit? Ya, ini tadi saya tidak sampaikan poin tersebut. Ya betul, ini artinya ketika kita sudah memang, maaf, nak terkencing ataupun nak pergi ke tandas, segera lakukan itu. Jangan kita sholat dalam keadaan kita menahan hadas. Menahan hadas maksudnya kita dah tak tahan, ingin pergi ke tandas, maka mulakan dari perkara itu dahulu. Jangan kita sholat dalam keadaan kita menahan benda itu. Ya, terima kasih Puan. Itu poin yang juga berkaitan dengan jauhkan perkara yang mengganggu di dalam sholat. Terima kasih Puan Jana. Terima kasih. Oke, Tuan Khair, persilahkan. Ya, walaupun doa iftitah tu tak ada dalam rukun solat, tapi yang penting bagi kita untuk mendisiplinkan kita punya minda dengan hati kita untuk kita berikrar dan bermunajat dengan Allah. Betul. Ya. Sebab hadirnya hati kita ni sebab keinginan. Betul. Ada keinginan hati senantiasa tu memang hadir. Ya. Hati kita ikut keinginan kita. Betul. Apa yang kita idamkan dan pentingkan. Kan? Betul. Jadinya apa ni, doa iftitah tu ialah doa yang pertama kita baca dalam solat. Jadi, penting kita fahamkan. Betul. Ya. Ya. Itu doa di antara yang Rasulullah SAW baca tadi, wajah tu wajhi ataupun wajah tu wajhiya
lilladzi fataras samawati wal ard, di antara yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca, sama ada nanti kita pilih untuk baca doa itu ataupun kita pilih doa yang lain yang akan kita pelajari nanti. Di antara semua doa tersebut akan ada pengajaran-pengajarannya masing-masing yang berbeza. Yang doa ini, zikir ini, pengajaran memang tadi dia menuntut kita untuk fokus dalam sholat, untuk hanya tundukkan diri, pandangan mata dan pandangan hati hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulakan dengan keinginan kita untuk melakukan itu dan kita ikuti dengan pergerakan mata kita dan diri kita. Terima kasih Tuan Mahfar. Yang lain, jika ada soalan boleh sampaikan sekarang. Ustaz, satu lagi Ustaz. Oke, Tuan. Dalam ayat 238 surah Al-Baqarah, Allah berfirman, peliharalah sembahyang 5 waktu dan sembahyang wusta. Ya. Iaitu sembahyang asar kan. Okay. Kenapa ditekankan di sini solat asar antara 5 solat fardu? Betul, ya. Ayatnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hafidhu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ayat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan 3 perkara. Perkara yang pertama adalah jangan berbicara dengan sesama manusia masa salat. Dalam salat kita hanya tunduk dan berkata-kata kepada Allah. Qumu lillahi qanitin. Dulu para sahabat sebelum ayat ini diturunkan, mereka terbiasa berbicara dalam sholat. Jika ada yang datang lambat, dia akan tanya kepada kawannya, dah berapa rakaat? Maka yang tengah sholat itu jawab kita, dah 2 rakaat. Berbicara kepada manusia. Kemudian selepas diturunkan ayat ini, semua dilarang untuk berbicara kepada sesama manusia dalam sholat. Ayat ini juga memerintahkan kita untuk memelihara semua sholat. Dan yang paling utama adalah as-salah al-wusta, salat yang paling utama, salat pertengahan, salat yang paling agung, paling mulia. Ada banyak pandangan ulama tentang apa maksud salat yang paling agung, salat yang paling utama ini. Yang paling masyhur adalah salat asar. Yang paling masyhur pandangannya adalah salat asar, dan ini diriwayatkan oleh banyak sahabat Nabi SAW, oleh Aisyah, oleh Abdullah bin Abbas misalnya. Maksudnya pengajaran yang paling utama berkaitan dengan salat asar adalah salat asar di antara salat bagi orang yang sibuk bekerja sebagai salat yang paling berat untuk dilakukan di masa-masa akhir dah kerja. Jika kita salat asar orang banyak lalai, banyak tak apalah nanti salat balik di rumah, maka jam lagi, kemudian sampai di rumah ada nak maghrib, salat asar lambat. Maka kerana perkara ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan wassalatil wusta, agar kita memberikan perhatian khususnya kepada salat asar. Tapi ketika kita bahas ayat ini akan banyak lagi perkara-perkara lain yang mesti kita fahami, bukan sahaja salat asar. Itu pengajaran dari salat asar. Wallahu a'lam. Wallahu taala a'la wa a'lam. Oke, saya akan persilakan kepada admin Siti Kiftia untuk jika ada soalan yang boleh dibacakan ataupun dalam chat ada Puan Izzian bertanya, Assalamualaikum Ustaz, boleh ajarkan tata cara sujud sahwi? Ya. Boleh ajarkan tata cara sujud sahwi, itu akan menjadi pembahasan kita insya-Allah. Ia akan kita bahas pada masanya insya-Allah. Terima kasih. Ada lagi soalan, Kiftia? Assalamualaikum Ustaz. Okey, Puan Samila boleh sampaikan? Saya nak tanya soalan yang tadi kita kena sempurnakan rukuk, lepas tu kita akan start zikir. Betul. Kalau kita dah rukuk dan kita zikir, kita repeat zikir melebihi 3 kali untuk dapatkan roh tu. Macam mana boleh ke kita? Itu cantik. Sekurang-kurangnya zikir
yang sempurna adalah 3 kali. Semakin banyak, semakin cantik. Dan tak perlu dikira lagi kalau kita tak zikir yang banyak. Tapi jika kita sholat sebagai imam, maka tidak digalakkan untuk memperpanjang zikir. Jika kita sholat seorang diri, maka kita digalakkan untuk memperpanjang zikir. Maka puan nak baca 7 kali ke, 11 kali, ataupun memang tak dikira, baca terus sampai rasa, itu cantik. Sebab nanti ketika kita bahas, akan kita sampaikan satu hadis yang Rasulullah SAW sholat, membaca surah Al-Baqarah. Dan Rasulullah ruku, lama ruku dia sama seperti dia berdiri. Maknanya banyak, panjang yang dibaca oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka bukan 3 kali yang kita dituntut. 3 kali ini jumlah sempurna yang paling sedikit. 3 kali. Lebih dari itu, lebih cantik, lebih cantik, lebih cantik, lebih cantik. Syaratnya bukan imam. Imam diajarkan oleh Rasulullah SAW untuk meringankan bacaan. Sebab dikhawatirkan ada makmum yang sakit, ada makmum yang tua, ada makmum yang dah tak kuat, ada makmum yang ada hajat. Itu yang Rasulullah SAW khawatirkan. Jika tak ada kekhawatiran itu, baca sebanyak-banyaknya. Puan, insyaAllah. Tambah lagi satu soalan. Okey, boleh Puan? Tapi ini saya nak tanya, ketika kita berdiri dan baca Al-Fatihah, saya tak tahu sama ada boleh tanya waktu sekarang ataupun adakan topik yang seterusnya. Bacaan Al-Fatihah akan ada topiknya nanti insyaAllah. Tapi saya nak tanya, Boleh? contohnya macam kita nak satu ayat tu macam iya kana udu wa iya kana nasta'in. Tapi waktu kita kali pertama kita sebut kita tak dapat merasai. Lepas tu kita ulang banyak kali. Boleh. Boleh. Surah Al-Fatihah adalah rukun dalam solat yang boleh diulang. Rukun yang lain tidak boleh diulang. Tapi mengulang bacaan surah Al-Fatihah bukan sesuatu yang digalakkan, melainkan jika keadaannya seperti itu. Keadaannya kita memang tengah terasa dengan satu ayat nih. Kita ulang bacaan tersebut. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian kita baca lagi Alhamdulillahirabbil alamin sebab kita tengah rasakan ayat tersebut. Tapi mengulang surah Al-Fatihah bukan sesuatu yang digalakkan, maksudnya masa kita sholat Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Salah. Sholat macam itu salah. Sholatnya tidak rusak. Sholatnya tidak batal, tapi bukan itu yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi mengulang ayat Al-Quran dalam sholat boleh jika kita tengah merasakan ayat tersebut. Ada sahabat yang pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sholat malam, baca satu ayat, tak habis-habis, diulang terus, dia ulang tersebut sampai habis waktu sholat malam. Perkara tersebut adalah perkara yang baik jika dilakukan bukan dengan sengaja, tapi kita lakukan sebab kita tengah merasakan ayat itu. Sama ada surah Al-Fatihah ataupun ayat yang kita baca selepas surah Al-Fatihah. Oke, wallahu taala a'la wa alam. Ini kelas kita di pagi hari ini. Saya akan serahkan kembali kepada admin untuk jika ada soalan ataupun untuk menutup kelas hari ini dan jika ada pengumuman, insyaAllah. Saya persilahkan kepada Siti Kiftiah untuk menutup majlis ini. Okey, dekat chat dah tak ada soalan. Jadi insyaAllah kelas hari ini akan habis sampai saat ini dan insyaAllah minggu depan kita akan continue dengan next topik kita. So Ustaz boleh tutup dengan tasbih kafarah. Okey, kita akan tutup kelas hari ini dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah Ustaz. Jazakumullah khairan. Jazakallah Ustaz. Jazakumullah khairan. Terima kasih Ustaz. Afwan. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz. Terima kasih Ustaz. Afwan.
Jazakallah Ustaz. Ustaz. Terima Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz.